Ay atmaten, ass-agi ad d-hedreɣ ɣef yiwet ḍḍahira, ɣef yiwet lḥaǧa nferreḥ yis si zik mi ara d-tas. Lḥaǧa-agi, i ccher Remḍan qqaren-as ass n 27, Laylatul Qadr. Nekni ar iḍ-a, lḥemdulillah, tuddar-nneɣ ɛemrent s ddin, ɛemrent s nnif, ɛemrent s trugza, ttqadaren akk lɛibad Rebbi sebḥanu i ten-id-ixelqen. Nufa-d kamel lɛibad ass n 27, lɛebd agrud di leɛmer yuẓam, ittuẓum ass n 27. Acuɣer? Xaṭer ittɛeḍḍim Rebbi i t-id-ixelqen, iḥemmel ddin-is, iḥemmel tirugza s i d-tturebban lejdud-is. Nekni nesɛa zik, mi ara yuẓam yiwen, u lḥemdullah ar iḍ-a teqqim-d, ad t-ssalin ɣef lqermud, ass-n amezwaru gar ara yuẓam, ad t-ssalin ɣef ssqef, acu ara yexdem? Ad s-id-ssewwen acebbaḍ, ad s-id-ssewwen afḍir d tmellalin, mi ara yedden ccix i taddart, netta yemma-s ad tɛass, ad ferḥen kamel, yuẓam, irna tanefsit-ines, yuẓam ass amezwaru-ines i ddunit-ines, ad s-ssewwen afḍir akked tmellalin, ad yečč ɣef lqermud. Tagi d tamezwarut, lɛada-agi nferreḥ mi ara tt-nwali, u lḥemdullah, ixxamen n medden kamel ɛemren s liman. Lḥaǧa tis snat, a wen-ibarek Rebbi ay atmaten, nufa-d ass n 27, ttnawalen lɣaci ṭṭɛam, ttruḥun ar lǧameɛ, ad ẓallen lmeɣreb dinna, meẓẓi, meqqer, igerdan, kul yiwen ad d-yawi ṭṭɛam, wa s llubyan, mleɛyun, wa t-id-yawi s yikil, wa t-id-yawi s useqqi, umbeɛd ttemyuččan, ttemyuččan lɛibad tagella d lmelḥ, wa ad yečč ṭṭɛam n wa, ad d-sersen akk ṭṭɛam, nekk ad d-awiɣ ṭṭɛam n lǧar-iw ad yečč ṭṭɛam-iw, nekk ad ččeɣ ṭṭɛam n wihenna, ttemyuččen akk lɛibad tagella d lmelḥ. Lmeɛna-ines d acu-t? Lmeɛna-ines tella ttiqa n way gar-aneɣ, illa lxir, illa laman. Les valeurs-agi mazal-itent i tuddar-nneɣ deg wass n 27. Ay atmaten, ur tent-ttut ara, awit ṭṭɛam d ṣṣadaqa ɣef igad immuten, d ṣṣadaqa ɣef leḥya. Ṣṣadaqa-agi tettarra lebla i d-ittak Rebbi sebḥanu, tettxeffif-it. Mi ara ččen akk medden, iqqar ccix n taddart ddeɛwa lxir. Acu ideɛɛu? Ideɛɛu ad iqbel Rebbi Remḍan-nneɣ, ad iɛfu Rebbi ddnub-nneɣ, ad d-irr Rebbi iɣriben-nneɣ ar tmurt, ideɛɛu i imuḍan ad ten-icfu Rebbi, ideɛɛu i lfuqara ad d-ifteḥ Rebbi fell-asen, ideɛɛu ad d-issers Rebbi lehna i tmurt. Awufan les valeurs-agi ur tent-ntettu ara, axaṭer tajmaɛt i tmurt n Leqbayel d nettat i yettreṣṣin lḥeqq, d nettat i yeddafaɛen ɣef lḥeqq, d nettat i yettarran amcum ar unekkan-is. S les valeurs-agi i d-isrusu Rebbi ṛṛeḥma, awufan les valeurs-agi ad qqiment. Lḥaǧa taneggarut, nufa-d kamel ssufuɣen lɛibad lfeḍra deg wass n 27, neqqar-as zakat lfiṭr, awufan lɛebd ur tt-itett ara, 12000 ad tt-jemɛen ama i taddart, neɣ ad tt-ifk lɛebd i igellilen, i wakken Rebbi sebḥanu ad iqbel ṣṣiyam-inek, ad k-irnu g nnur, ad k-irnu g lbaraka, ad iqbel Rebbi fell-aneɣ d fell-awen, ad wen-d-iqḍu Rebbi lḥawaïǧ ɛla ḥusni lmuradi wa nniyat. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit.